الله وبركاته. Nous sommes aujourd'hui le 1er novembre 2023. On se retrouve ici à Beit Salam pour notre traditionnel Conseil des ministres qui s'est tenu sous la présidence de son Excellence Azali Assoumani, président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine. L'ordre du jour portait sur plusieurs points, au titre du ministère de la Justice, des Affaires islamiques, de la fonction publique chargée des droits de l'homme, de la transparence et des administrations publiques. Le ministre a informé le Conseil que dans le cadre du renforcement des liens historiques avec l'Arabie saoudite et pour encourager la coopération judiciaire entre les deux pays, un protocole d'accord entre le ministère comorien de la Justice, représenté par Djae Ahmada Chanfi, et le ministre de la Justice d'Arabie saoudite, représenté par Walid Mohamed Ali, a été signé à Riyad le 26/10/2023. Ce protocole vise notamment trois aspects essentiels : échange des renseignements, expertise et meilleures pratiques universelles, échange des visites d'experts et spécialistes, organisation des séminaires, des forums, des stages et des ateliers de travail. Donc, le Conseil a pris note et a sollicité au ministre de capitaliser ce protocole d'accord. Au titre du ministère de l'Aménagement du territoire, de l'Urbanisme, chargé des Affaires foncières et des Transports terrestres, le ministre a présenté au Conseil deux projets de loi relatifs respectivement par la révision du Code de l'urbanisme et de la construction et l'élaboration de la pratique nationale de l'urbanisme et de l'habitat. Ces deux projets de loi ont été renvoyés en interministériel pour examen approfondi. Au titre du ministère de l'Énergie, de l'Eau et des Hydrocarbures, le ministre a sollicité l'approbation du Conseil pour la participation de notre ministère à la COP 28 qui se tiendra à Dubaï du 30 novembre au 12 décembre 2023. Il a rappelé par ailleurs que le thème retenu cette année est la problématique de la transition énergétique et la solidarité entre les pays du Nord et les pays du Sud. Le développement de la géothermique aux Comores s'inscrit dans ce thème. Il permettra, selon le ministre, à notre pays d'amorcer sa transition énergétique, d'assurer et de relever les défis liés à la fourniture de l'électricité. Le Conseil a adopté et a autorisé le ministère de l'Énergie à représenter notre pays dans ce COP 28. Et encore une fois, le ministère de l'Énergie, au titre du ministère de l'Énergie, de l'Eau et des Hydrocarbures, le ministre a porté à la haute information du Conseil deux points essentiels. La première, la mise en place du conseil d'administration dans la société des hydrocarbures. Sur ce point, le ministre a rappelé que la société fonctionne avec des textes très anciens qui ne correspondent pas à l'état actuel de la société. Cela impacte le bon fonctionnement et même sur le plan juridique, la société risque de perdre sa crédibilité. Le Conseil a autorisé au ministre de mener toutes les réformes nécessaires et dans les meilleurs délais dans cette société. La question numéro 2, la question relative des capacités de stockage jugées insuffisantes dans les trois îles, de stockage de carburant bien évidemment, jugées insuffisantes dans les trois îles et notamment à Mohéli, la plongeant régulièrement dans une situation de pénurie. Dans ce contexte, la réhabilitation des infrastructures de stockage de Fomboni s'avère nécessaire et doivent être placées en prioritaire en attendant l'achèvement des travaux de construction du site de Hoani. Le Conseil a adopté la requête du ministre et a autorisé le ministre à prendre toutes les mesures nécessaires d'examiner ce dossier et dans les meilleurs délais. Au titre du ministre de la Jeunesse, de l'Emploi, du Travail, des Sports, des Arts et de la Culture, le ministre a informé le Conseil que dans le cadre des éliminatoires de la Coupe du Monde 2026, qui se tient aux États-Unis, Canada et Mexique, notre équipe, les Cœlacanthes, affrontera la Centrafrique et le Ghana lors des journées 1 et 2. Ces matchs se dérouleront au stade Omnisport de Maluzini, respectivement le 17 novembre et le 21 novembre 2023. Le ministre a sollicité le Conseil de faire, comme d'habitude, prendre les mesures et toutes les dispositions nécessaires pour le bon déroulement de ces deux matchs. Le Conseil a pris note et a autorisé le ministre de faire les siens pour que les deux matchs soient exemplaires et bien organisés dans notre pays. Voilà, ce sont les points qui ont été retenus dans ce conseil d'aujourd'hui. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ngeri mfumotsanu, tarehi 1 ya mwezi wa novembre, ngeri djiparao hunu Beit Salam, pvanu ikao li baraza la mawaziri liendelea. Ntsini mwa uongozi wa rais wa idaula, rais wa Umoja wa Afrika, harumwa emakati yanu. Bo ngwapvendza mada nyengi leo ndezaka baoni, ama hauhandisa ha iwizara yahe mahakama, waziri adjuza li baraza la mawaziri uka itarehi 26 ya umwezi wa oktobru wapvira, mwaha 2023, atria mkataba mhono waye ne rais mwananya wa mahakama wa intsi ya Arabie Saoudite. Mkataba unu ngongiao namna ya usahilisha na usaidiana ufanya hazi baina zintsi zo mbili. Ngaridjuwao uka intsi yatru na intsi ya Arabie Saoudite ngwana mngiliano mwema harumwa emiva yontsi, vavo vasa inu harumwa mva wa mahakama, ngerendao na ushirikiana ile ridjuwe rike warisaidie, haswatani na wandru watru wadjau wawasaidie, mana ngeri na ma expert harumwa omva uwo, wandru wabadili fikira ile djuwe mahakama yashinde yabasauhe. Kaomba harumwa mengoni mwa fikira zidjobadiliwa, ngopvo ndo msharikiano wazi renseignement na utaalamu na zinamna ndjema za ufanya mahakama, ngopvo wadjau na ukamba ilazimu udje wadjau wataalamu wadje harumwa intsi yatru na wadjau wasirinde harumwa intsi yao, wandru wabadili fikira, waone zindjema, waone zo ilazimu warengeledze, wadjau ngopvo na ufanya mikentsi ya vavo na vavo ya wataalamu wa domaine ya mahakama, ile wakapitalize, wabadili zifikira zindjema, au tia, au endelea usoni harumwa i mahakama. Harumwa mva wahi wizara yahe mavare, wadjuza li baraza la mawaziri leo projet mbili, nukta mbili za sharia za utsaha urengeledza zi ardhi na mrumishi wa zi ardhi harumwa intsi yatru. Nukta ya handani nde au sharia, kiasi ndrongoo za zi ardhi. Nukta ya pvili nde ya ufanya namna ikao mba wandru wadjuwa warumie zi ardhi harumwa intsi yatru, ne ndrongoo irongolwa élaboration du code urbain na élaboration de la politique nationale de l'urbanisation. Donc, zinukta zino zidja zo mbili, zizwidje wamba zo nukta muhimu. Hayivo ridjuwao amba na ikao rikonda mahakama leo, harumwa nukta 90 za zidawa zilio mahakama, izo ngezindao harumwa affaire za ardhi. Vavo ukana sharia harumwa zindrongo za ardhwi, iyo ndrongo muhimu. Ama zi documents zaka zapvelehwa na iwaziri wa zi ardhwi, ihukumilwa uka zika zidja haraka, kazapara zatwaliwa ndro. Vavo zi documents zino zo mbili ziruhusisha i conseil irenge anzima ya ufanya mkentsi mahususu wa unda uzitwalia, vavo harumwa makati yadjao, ritsodja rizitrilwe ndziani, harumwa imasiwa yatru, ile zindrongo za zi ardhwi zino taabu, ziremao zi ardhwi zino, harumwa intsi yatru zishinde zihandise upara dalao, insha Allah. Iwaziri wa umwenje na imadji na adjuza libaraza la mawaziri, leo ka hautsaha umwendeleo kiwastwa wa ili shirika la hydrocarbures, ilazimishiwa uke ishikao shile shidongo helesa imashirika, ikao ridzia ushihira mba conseil d'administration. Aonesa uka harumwa makati mengi vano, i conseil d'administration yo kaisi harumwa ili shirika la hydrocarbures, ikao nge iruhusu, nge tsongesao, ndrongo nyengi kasi endelea ha uzuri, na décision nyengi, satwa nyengi kasijua zarengesheha, mana harumwa sharia ngezijua zirongoa amba ilazimishiwa i conseil d'administration da zirenge. Vavo bo Mngu ahipvendza, mengoni mwa i conseil de ministres ikubali. Ikubali ya iwaziri ahentsi i conseil d'administration ino, ile abasauwe umwendeleo kiwastwa wa lishirika la hydrocarbures, shirika urijuwao mbalo le shirika ndzadze la uhendesa imaendeleo usoni ya yankiba harumwa intsi. Iwaziri ajuza ha mara yangina suala muhimu uka intsi yatru mpaka dapvasa kaisina zisima za ushinda ukingia mahutajio ya maraya, tsena iyo de harumwa imasiwa pia, zisima zilio za hale, nusu zimenyeha, ama haswatan harumwa lisiwa la Mwali, ikao mba uho zisima non seulement mba izo zaka zimenyeha, be haswatan kapvatsi ta pvahanu pva utria carburant, ndrongo ikao ngetsongeshao. Kula sa Mwali harumwa mfumo wandru ngwadjipara amba ngo taabu ya carburant. Nasi ngerijuwao amba kula na wakati ikao amba ngo taabu ya carburant, vavo zindru zoheya. Mana carburant de mma wa maesha ya zindrongo pia. Donc, vavo leo vanu harumwa lisiwa la Mwali zinu ngezijua kamili, mana ndo mkutro wa haraka wa carburant, haivo ikao kapvatsina nyungu ndribwavu za utria i carburant. Vavo hautsaha ufanya zindrongo ha udharura, waziri ahutajia i conseil mkubali wande warengeledze zisima zilio Fumboni, tasawari wafanye na zangina, ile haulindilia i dépôt ya Hoani wakati djodja ikomo, be ipare mba harumwa wakati uno ridja vano, shisiwa sha Mwali kasina taabu ya carburant, mana izisima zilio Fumboni ngezenda zarengeledzwe, ufanywe na zisima zangina, djotsongesa amba Mwali harumwa wakati ujao, washinde wakena carburant ya mezi mili unda miraru, na bila raha kawa kayakoma. Vavo inukutwa ino ikubaliwa wajau na ili baraza la mawaziri, limkubalia waziri wa hydrocarbures, ande atrie ndziani inukutwa ino. Ewa, waziri tsena wa énergie, wa umwenje, ahutajia libaraza la mawaziri limkubalie ministère yahe, wizara yahe, irenge funvu harumwa mkentsi mahususu wapasa wendelee harumwa intsi ya Emira, harumwa mdji wa Dubai. Ikao upasa wendelee de tarehi 20 ya novembre, uja tarehi 12 ya umwaha, ya décembre ya umwaha 2023. Iwaziri ajuza uka mengoni mwa zinukutwa zendao za babuhe harumwa mkentsi wo de inirongolwao transition énergétique, yaani de mbadili ziswana za urumia courant, ikao mba ngezi nyengi, hatru huno ngerina upepvo, ngerina lidzaha, ngerina ulidjua, ngerina i carburant tsena. Donc, be vavo wandru wandao ni namna yangina, mana ngeridjuao mba zintsi nyengi leo, ngezipasanao ziendelee, zifanye mwendje akiswa de carburant. Be, hara zinkodo zilio harumwa zintsi zo ndo ngurenga zi carburant. Na zitasha ushi mbali na mbali. Na ika wandru kawashinda wafanya namna ngina ya urumia shiwalio na, wasi pvo rilio na lidjuwa, rilio na livolcan, rilio na upepvo, na zindrongo zo pia, zo kiri wandru wafanya mwenje, mana rinika shinda ratia zindrongo zo ndziani, izo nde zindrongo zina sababu we harumwa mkentsi uno, waziri ahutajia uka wizara yahe irenge funvu ha faida ya intsi, na i conseil ikubali uka atsodjuwa arenge funvu na ma techniciens wahe, ha faida yahe ntsi harumwa umkentsi udjofanyiha uho les Émirats, harumwa zidati zo razirongoa pvao. Ha mwiso, waziri wa sport adjuza li baraza la mawaziri uka haulawana na i Coupe du Monde yapasa yendelee mwaha 2026 harumwa zintsi ndraru za Marekani, ikao nde États-Unis, Canada na Mexique, intsi yatru ngendao harumwa mashindano ya ufanya ino irongolwao éliminatoires ya utsumbua harumwa poule, intsi ya lazimu i représenter Afrique. Vavo aonesa uka intsi yatru utsofanya match mbili harumwa mwezi wa novembre uno, huno Comores, match ya handa watsoteza na ekipu ya Centrafrique, itarehi 17 ya mwezi wa novembre uno, imatch ya pvili watsoteza na Ghana, itarehi 21 ya mwezi wa novembre uno, zimatch zo mbili zitsotezwa harumwa stade ya Omnisport ya Maluzini. Vavo libaraza la mawaziri lirenge noti, ulawana na information yarongolwa na waziri wa sport, nao wamhambia waziri wa sport afanye kula namna arenge zi anzima za lazimu hata zimatch zino zipvire haki wasta. Haizo ndo mwiso wa mwonano wa leo, wa Conseil des ministres ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.